tu bona tulang nami Sihotang, Sihotang. Ari nami Ompu Sunggu Aritonang, sekalian ma ro raja i, Ompu. Bali ma raja ni amangboru. Selamat mangopa. Ya, ulu na mangopa raja i. Jadi di hita tulang Manurung dohot boruna, sesuai joujou ni amangborunta dison. Sahat ma tu hita tulang mangopar Manurung. Sadi nai hujou di hita tulang Manurung pamopar di amangborunta on. Sesuai joujou ni nasida, ro ma hita tuson. Asiko nangkaning. Asa ro hami manaon hamuna. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami. Uda pamopar nangkaning Manurung nai manggora. Asa ro hami manaon hamu, raja ni hulahula nami, ompung nami di basa tingki on. Tanda ma musik panaon hamu. Horas ma di hamuna di raja ni amangboru nami. Horas ma di raja i hulahula nami. Marhite di parsarimatua ni amangboru nami na parjolo parhorasan on. Dison hami nunga jongjong di pogu ni alamanmuna na marsangap na martua pangantaran ni anak paribasa ni boru on. Mulai sian bona tulang Sihotang Sirajoloan, bona ni ari Sihotang Sirajoloan, suang songon i ma nang di hulahula naposo Sihotang dohot Sirajoloan, suang songon i ma nang tu pangurus ni hamuna sahat tu marga Manurung. Gabe. Di na patuduhon di na turun do hami marlas ni roha, marlas ni roha nama hita di ulaon parsarumatuaon ni amangboru nami. Iba tutu. Ndang na gabe mandok ni roha ma. Marhite i, huboan hami do dison, tandok na hot na marsihobor siribur-ribur, i ma ganti ni eme na marlundu. Andorang so pasahat hami dope tu hamu na raja ni amangboru nami, parjolo ma jolo hupinta hami gondang nami, huliathon hami ate amangboru ate. Gabe, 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 gabe. Iya. Gabe ma jala horas. Amang parmusik nami na malo. Gabe ma. Patarung ma hami marhite uning-uning mambihon, asa hupasahat hami eme na marlundu. Raja ni amangboru nami saluhutna. Sian bona tulang Sihotang Sirajoloan, songon i ma sian bona ni ari, sian hulahula Sihotang Sirajoloan. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai ditambai ma di hamuna angka pasupasuna. Torop maribur ma di hamuna angka pinompar. Antong, asa saur ma songon situatua, asa tintin na tinopa ma jadi mas panampunganna. Di boras pir, di ganti ni eme na marlundu na pasahat hami tu hamuna di raja ni amangboru nami, Amanta Debata ma na pasahat di hamuna angka. Ima tutu, raja nami. Amangboru, pasahat hami partingkian on. Dia di parsarumatuaon ni amangboru nami. Diboan hami do boras pir ni tondi. Gabe ma. Asa songon nidok ni natuatua ma sidohonon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Tuir ma tondi ni jomuk nang pangomoan. Ima tutu. Ima di Amanta Debata na burju i, na male tingki na lehet on ditaloi ma i parsaurmatuaon ni amangboru nami. Sian hami songon pamopar ma di hamu raja ni amangboru nami Sianturi. Gabe ma, Ompung. Anggiat ma olat ni on tu joloan on lobi ma di pomparan ni amangboru nami dison. Andorang so huhatahon hami hata ni amanta na marlundu i, huboan hami nangkining, amangboru, boras pinggan ni amanta na marlundu. Songon i ma na masa di hutanta on. I do. Las i ma huboan hami. Mauliate ma, Ompung. I do, jadi alani i ma, sai marlundu ma na di tonga bayo parhorasan di hamuna. Ima tutu. Tamba ma di hamu angka las ni roha. Lobi ma angka pangabahan i, tamba i Amanta Debata na burju i di hita saluhutna, lobi ma di hamuna pinompar ni amangboru nami. Gabe ma tutu. Asa dohonon nami songon na matua na parjolo i. Asa tintin na tinopa ma i siguragura be sopuna. Otik so sadia eme na marlundu do hami di boras nangkiningan i, Amanta Debata manggohi di hita gok pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma sian hami, boha hita na dos surata. Gabe. Hita pangidoan angka na denggan. Adong do huboan hami dison ulos ni daging, ima ulos ni torop dapot. Ama olo di na mangulosi di tondimuna saluhutna sude pinompar ni amangboru nami na parjolo parhorasan on, Amanta na martua Debata do molo na mangulosi tondi. Ima tutu. Nah, jadi ala na dipatok hamuna do, onom do didokkon hamuna tu amangboru. Molo hami sian hulahulamuna, ndang na hala mangalean, hala manjalo do sian hamuna. Gabe. Nah, jadi di na onom i, hamu ma mangaturhon. Alai maksudhu disi, di na marhahamaranggi di nangkaning tu ompungku si Lisna ma tu manjalo anggi ni aha on. I do maksud. Jadi amangboru, molo sian pangaturan nangkin sihotang, sihotang siraja oloan, masih perlu amangboru. Masuk ma sian tu hulahula naposo, tong sihotang siraja oloan. Mauliate. Hulahula. Ndang na mardingkan hami sasintongna, alai adong dope rupani hupatuk hami dison. Ala na buruk on do rupani do helangko dison. Sampe mulak do sian Kalimantan rupani holan paturehon rupani simatuana. Kan i ma amangboru nami. Gabe. Jadi marhite i ma rupani so pasahat hami jo rupani do. Ulos sitorop rambu do mamohol di borungku dohot di helangku. Boha hira-hira amangboru? Mauliate ma di hamu, di hamu, di hamu. Sarupa do hamuna sude. Tolu anak, tolu boru. Hubereng hamu ganteng-ganteng do sude. Suang songon i ma nang tu boru. Lain-lain do sude, uli-uli do sude. Jadi dohot masuk rupani di sini, molo dung tataruhon annon, lae nami naung saur matua tu inganan parsatongkinan i, ingkon tong do songon gantengmuna i dohot songon ulimuna i non di pudian di lae nami on. Dos rohamuna, raja nami, makin ganteng do. Ai mulak do. Huboto do sasintongna, nang huta on pe dibereng do. Laho husan, maringkat husan, maringkat huson. Molo di borungkon dohot di laengkon. Palias ma i, ndang ala ni manang na mardingkan ahu. Molo tu hamuna, dos do hamuna sude. Alai ala na hubereng do rupani. Jadi on pe di borungku do, di helangku. Ate, bege hamu na dua jo. Sipitonga do hita, sama-sama Sipitonga do. Aha ma hudokkon tu hamuna? Molo nampuna unggasan, siangkangan antara siampudan do na boi dapot, na boi martukar pikiran, ingkon tu hamuna ate. Alai direlahon hamuna do rupani, alani diingot hamuna patimpalimahon i dohot sisungkun ni bapa. Alai ingot hamu. Ro ompunta na parjolo dokkon. Jadi, sinabi pe na masak dipeakkon di atas ni batang i. Molo burju ho marnatua-tua, songon i manang marhula-hula, ingkon tong do hot dapotan pasu-pasu. Anggiat ma marhite di parsarumatuan ni simatuam on, ro ho sian Kalimantan boru songon songon on, ro hela ate, ditaringkon hamu na karejomu. I do memang di patimpalimahon i, ingkon pasahat ho do natorasmu. Na jadi annon dope, godang dope ndok hata lobi jumuna na dua. Ate, dohot di borungku. Molo masuk sian kiri kaluar sian kanan, ingkon lobi bom hata na bingka, na luar biasa do lobi jumuna. Molo dung dipulihon, molo tataruhon annon, lae nami on tu inganan parsatongkinan i. Yakin hamuna. Alai na pos roha ni bapa tu borungku songon i manang tu helangku ate. Songon na didokkon ni bapa sinangkoti do. Tolu anak, tolu boru, hantek do uli, alai molo di pudi annon, begeon ni amanta raja na tu soripada, tarlumobi nang hula-hula, ingkon uli do sahat ate, boru ate. Na jadi marhite i ma rupani, hupature hami do dison ulos sitorop rambu. Asa las ma roha ni badan ni borungku dohot helangku, molo na mangalasi, molo na pasontos sinangkap ni rohamuna, Amanta na martua Debata do marhite pangidoanna. Jadi pala biar parmusik. Uloshon ma sada tu parjolo, tu borunta. Ima, na ima. Dison ma, na laho pe terakhir on. Dison jo pahompungku na dua. Magodang pahompungku. Na, ai dia nangkin si aha i? Seli. Jadi songon i ma di borungku dohot helangku ate. Dipasahat bapa on, asa las do rohamuna na dua ate. Songon i pahompungku on, magodang ma on. Antong asa dohot ma songon na situatua, andor haruka tanggo tu na lompu, andor gigi tanggo tu na horbo. Pengpeng saur matua ma hamu mangido pangidoan nami tu Amanta na martua Debata. Sahat tu na marnini, sahat ma na tu na marnono. Ima tutu. Baen ma. Mulak ma hamu na dua. Gabe. Na marhitehon di parsarumatuaon ni amangboru nami on. Dison, adong do diboan hami, ima ulos sitorop rambu. Sai sua di pangkataion nantoari di raja. Na sai pasahaton nami on. I do. Jadi, tarsongon i amangboru, na boi tarpasahat hami. Asa songon nidok ni natuatua ma. Ganjang na tiang ni ruma, ganjangan na tiang ni soho. Nunga ganjang umur ni amangboru nami on, asa ganjangan ma umur ni angka naposo. Ima tutu. Molo sian hami na pinatupa ni onom, huuri hami do sada. Ala ketepatan hami pamopar. Hami mamangkorga ate. Gabe, gabe. Tanggo ia badanmuna. Olo. Olo. Sada ma pasahaton nami tu parsagoman ma tu anak. Gabe, sada. Parsagoman ma tu boru. Dua. Sada ma tu amangboru nami na marhahamaranggi on. Tolu. Sada tu ibotona. Opat. Sada ma tu pahompu. Enam. Sude pahompu. Lima. Bah. Lima, lima, pas lima. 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 Lima amangboru na boi tarpasahat. Gabe. Bagi ma ulos na boto pasahat hami, amangboru. Gabe, Ompung. Asi ma roha nang saluhutna, lobi na pangalaman nami. Mauliate. Mauliate ma. Molo boi manang i dia pe ho maringanan, ingot hamu ma bapa. Ingkon gabe silas ni roha do hamu manang di dia pe ho maringanan, marga Sianturi angka bere nami. Oke? Olo, Pak. Angka boru nami on. Jadi, hata ni na matua do na mandohon. Asa balga ni tiang ni ruma, balga tiang ni sopo ate. Gabe ma, balga. Ganjang. Ganjang. Tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Asa gabe be marumur amangboru nami sahat tu na martua. So gabe ma muse jaka tinggal hona lopo. Betul, betul. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean, toho ma tinogu ni gondang ni bulan. Na sahat ma sahat hami ulos pasu i, ulos herbang i. Sai tongtong ma hita didongani Tuhan. Ima tutu. Parmusik nami na malo. Asa hupasahat hami ulos holong sian tonga-tonga ni angka punguan sian pomparan ni Si Raja Oloan. Songon i ma nang ari tonang, songon i ma nang tulang pamupus Manurung. Baen ma musik na hupartusi. Asa hupasahat. ma roha ni pangidoan nami ma tu Amanta na martua Debata. Mangkita parhatian parhorasan ma di hami na tarlumobi ma di sude na tininggalhon ni lae nami naung parjolo. Asa ro ma songon situatua, asa sititi ma sigompa, holong na siturungan. Tung songon i paulos holong na boi hupasahat hami, Amanta Debata ma na pasahat hami. Gabe.